buka mulu sadiki sama dengan sopran nanti. Buka mulu sadiki. Tapi ketika alto punya ma dengan sopran punya ma, biasanya di sana itu dia agak sedikit melebar. Tenor. Tenor, pas. Jadi kami selaku Paduan Suara Bethesda Choir melakukan olah vokal di pantai itu bertujuan agar diafragma dan vokal kami pada dasarnya itu dia lebih akurat atau dia lebih kuat, supaya ketika bernyanyi, vokal yang dikeluarkan atau hasil suara yang didapatkan juga tidak semata-mata hanya sebatas mengeluarkan dengan bunyi yang pas, tetapi tidak mempunyai kekuatan. Akibatnya, kami melakukan olah vokal di pantai itu seolah-olah kami sementara bertanding dengan gemuruhnya laut, gemuruhnya pesisir pantai dengan suara ombak, dan kami bertanding dengan kekuatan tekanan yang di mana kami masuk sebatas dada untuk melawan tekanan air agar vokalnya itu lebih kuat. Rasanya beta saat olah vokal di dalam laut itu, dalam air itu memang sangat berbeda. Tekanan yang di atas udara memang berbeda dengan air, di mana tekanan dalam air itu memang lebih tinggi daripada di katong di darat sendiri, makanya saat katong latihan olah vokal itu lebih banyak katong mengeluarkan nafas. Makanya saat olah vokal itu katong harus kasi kuat katong punya otot-otot perut supaya katong bisa kasi keluarkan katong punya suara dengan lebih baik. Tapi dengan latihan ini katong bisa lebih keras ya dalam melatih katong punya olah vokal. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.